Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Tua video ah pen tuzan a kisui, zingsang nai 2 le lang a kisui Brazil le Norway, tuate a gen ni na, hih poi pen a kisui ma video i bawlna zong i gensa hi na. Kua maikate hoih zaw ding i ci hi na. A tawpna leitunga a hoih pen, tulaitak leitunga maika lakah a siam pen, taisin mu lakah a siam pen Haaland mah hi na. Brazil pen round of 16 pan inn lam ciahsak kik mah hi na. Brazil ten Haaland nei lo ahih cianga ci na. Hi na, Haaland hanga Brazil te inn lam a ciah kik hi mai hi na. Brazil pen tukum a tunglam amau i group stage khawng kisuih lai khawng a hoih pian ding bang hi napi na hanga hi amau tawh level a kikim dedek phial a hoih zaw deuhte ci ni maw, tuate Japan, Morocco cihte khawng tawh suih ciang bel amau zong tua teng pan a hoih loh lam themthem kilang hi na, tun bel kilang mahmah ta ci ni na. Tua ciang Brazil pen Raphinha bang na hi lai cia, tua hi kei le bel Brazil zong hoih thei mah vei le tak hi na. Tun pen Vinicius Junior bekbek pian a banga muang lua uh ci ni mah hi na, dangte kuamah a siam zo om lo hi na. Tua ciang tua poi a zong ball possession bang kikhai zawzen hi na, Brazil te pen 30 val deuh. Tua ciang Norway bang 60 val hi kik bilbel mah ci dan hi na. Brazil in a 10 vei val shoot a hi na, a hang amau banga li vei khawng bek mah goal pau teh ci dan hi na. Norway pen a total shot bel tawm zaw, tawm zaw na hang shot on target bang tam zaw ci dan hi na. Tua cianga Norway pen hi upmawh loh ci ni na, amau ball possession siam zaw ci ni, kimawl dan hoih zaw, hithiat zaw hi na. Brazil Casemiro, Bruno Guimaraes te pawl tutung amau zong hanciam mahmah hi napi na hang Odegaard te phoihte hoih zaw suak ve maw hi na. Hi na, Brazil in zong a zawh nang pen chance a ngah lua hi na. Bruno Guimaraes in penalty khum lo hi na, Norway kung pangpan khahsuah lo ci ni mah hi na. Bruno Guimaraes in goal penalty khum lo. Tua lo Endrick te pawl in zong chance hoih mahmah a ngahte uh zong goal lo hi na. Vinicius Junior zong tang zo lo ci ni mah, tua hi na. Haaland bel, Haaland mah hi lai hi na. Haaland in goal nih khum hi na. Neymar zong lut sam a hang Neymar te pawl zong in Brazil pen tutunga hun khia zo lo ci ni mah, zawhpih zo lo hi na. Hun khia zo lo. Brazil zong, Neymar in zong Brazil a cih nang hi thei lo. Ancelotti in zong bangmah cih thei lo. Hin Brazil pen tua ciang hi mai hi na. Amau tawh zong a kituak hi mai hin, a hoih zaw Norway mah a kah hi hi na. Brazil hoih zaw lo mahmah na hang a lel cih dan hi lo. Zong hoih lo zaw, zong lel cih ding hi mai na. Norway pen hoih zaw, Haaland in goal nih khum. A tawpna minute 90 chingpu minute 8 9 kima tua tengah bel Brazil in penalty ngan, tua bel Neymar in a sui. Tua goal mah, tua tawh goal 2 goal 1, hehnepna goal khat bel ngah zo sam. A hang kidim kik zo lo ahih cianga Norway ten goal 2 goal 1 a zo, Haaland in goal nih khum hi na. Tua Haaland goal nih khum hanga Norway pen tun quarter tungtan amau i a gam i tangthu a zong a kigen gen ding maw, kigen vangvang ding hi na. Haaland zong Norway a dinga suihzah puai pen puai 10 val khawng hi na hang a goal, banga, a goal tonzah tam lua ci ni maw, a suihzah sang a goal tonzah tam zaw hi na. Tun zong amah pen Mbappe, Messi te mah hong delh to vangvang hi na. Tun Messi goal sagih, Mbappe goal sagih, Haaland zong goal sagih hi ta maw. Tua hi na, Haaland pen tua amah i hih World Cup pen amah i khatvei suihcilna hi na. Khatvei suihcilna goal sagih bang khum cih pen nasia lua mah hi na. Tua pan amau pen England tawh kimu ding, Gentehna in England khawng bang zo den kah toto lai le goal khum toto lai le pen genna vet om lo ci ni maw, goal tampi tak khum to thei ding in ah. A hoih zaw Norway le leitunga taisin mu hoih pen Haaland te mah quarter final kah ta uh hi cih in ah. Amau pen hua lamah England tawh kimu ding ci ni maw, tua hi in ah quarter pan hong kah zo lai ding uh hiam cih hi in ah. Kei ka deih teng lak pan bel Brazil bang kia ta cih khawng hi in ah lungnuam het lo in, England te khawng cian liamliam lai, Portugal le Spain zong bang ci ding hiam cih khawng hi lai in ah. Brazil pen zong mai lamah kipuahphat mahmah kul lai ding. Ka sa tama hoih tampi tak zong om hi napi in ah, yang tu tungah amau pen dan yangah tam lua maw, hin pawlkhat a pa lo, a hoih mahmah pa kha lo pawlkhat om. A hoih mahmah Raphinha zong tu tung dan yangah mawk ahih ciangah sui kha nawn lo, tua hang zong ci ni in ah. Brazil in Norway te pen goal 1 goal 2 a lel hi. Norway ten pen banga hoih, a hoih mahmah ci ni maw, Norway te hoih zaw thamtham, tua tawh Norway te pen quarter final tung ta uh hi. Haaland te quarter final tung ta, Haaland in ah goal 2 khum hi cih tua video gen hi nei, lungdam ei leh.